Pen-y-bont wedi gorfod newid rhywfaint yn y cefn. Heno, heb Dan Jeffries, heb Josh Iorwerth. Felly Sean MacDonald a Billy Borge sy'n yn y cefn. Barri'n gwrthymosod yn fan hyn. Tomlinson i'r ymyl. Honna heibio'r postyn. Gan Lucas Tomlinson. Oli Hulbert. Oedd wedi creu lle lawr y chwith. A chanfod Tomlinson efo bas. A Tomlinson yn tynnu honna heibio'r postyn bella. Pas hyfryd yma na. Drwyddo i Oli Hulbert. Hulbert i McLagan. Kane McLagan yn cael ei daclo ar y funud ola. Cyffyrddiad holl bwysig gan Mark Little yn cipio honna oddi ar blaen a traed Kane McLagan. Aidan Lewis at Kane McLagan. McLagan yn gwarchod y bel yn dda. Ac yn chwarae'r bas i'r canol. Aidan Lewis oedd wedi parhau a'i rediad ac yn llithro i mewn ar y golwr Alex Pennock. Mae Pennock yn anhapus, ond mae o'n rhyw wthio Aidan Lewis i ffwrdd. Mi oedd na law yng ngwyneb Aidan Lewis yn fyna. Dim llawer o nerth yn ddi, ond mae yna air bach gan y dyfarnwr Tom Owen efo Aidan Lewis ac Alex Pennock. Cerdyn melyn i'r ddau ohonyn nhw. McLagan ymlaen at Oli Hulbert, mae'n gyfle i'r Barri wrth ymosod. Hulbert heibio i Billy Borge. Ac mi fydd na gecrydd yma'n hyn i'r Barri. Mae'r dyfarnwr Tom Owen wedi mynd i'w bocad hefyd i ddangos cardyn melyn i Billy Borge. Jamie Veal ar gecrydd yn ei chodi hi'r canol. Mae yna beniad yn dod i mewn! A Kane McLagan sy'n rhwydo y Barri ar y blaen. A'r peniad i lawr. Gan Callum Saintyn disgyn mor garedig i McLagan. Dim camgymeriad gan yr ymosodwr. Pas ymlaen gan Ashley Evans yn ei dda. Elliot Richards yn drwyddo fan hyn. Richards a'i ergyd. Heibio i'r postyn pella. Cyfle da i Pen-y-bont i nionni'r sgôr. Kane Owen ar gic gornel, mae'n un isel. Henry Jones a fynd amdani. Mae'n ôl i Jones yn y cwrt Cosby. Jones yn dawnsio heibio ac yn cael ergyd dda. Tuag at y postyn agosa. Luke Rees yn arbed y wych. Henry Jones yn dangos y traed dawnus na sy'n ganddo fo. Kane Owen ar gic gornel, nôl i'r canol. Ac oddi ar y linell mae honna. Ergyd yn dod i mewn unwaith eto. A chyfle rwan i Oli Hulbert. Glirio i'r Barri, wel dihangfa i'r tîm cartre. Owen yn o'i chymryd hi. Ac yna ddim yn ei gadael i Mel Davies, mae'n cymryd o'i hun. Mark Little i'r postyn pella. Ac mae yna beniad! Peniad gadarn gan Henry Jones yn cael ei harbed gan Luke Rees. Cic gornel fydd hi i Pen-y-bont. Ond Henry Jones oedd yno ar y postyn pella. Ellis Richards i'r canol! Mae yna beniad i gefn y rhwyd. Cion Ryffel yn union i'r sgôr i Pen-y-bont. Y gic gornel wedi chymryd yn sydyn. A Cion Ryffel oedd yno i benio i gefn y rhwyd.